Especially hoó zadde Ruáingga maiyafuaindóre, zará niki social media re estemal gorédde héndilla maiyafuaindóre, tuáñra héndilla greedy no óiyo, tará héndilla lalsi no óiyo, tuáñra nizor giyare dignity re, nizor dignity re kurbani diyóre tuáñra tiañ hamaibálla, tuáñra héndilla lalsi wala no óiyo, hás gorí tuáñra yián hoó de nái. Kiyólla hoilé, ar maiyafuain hoó de battí cúru dónsa social media re use gorón yián totally kiyá mana goijjé, Islame totally mana goijjé ki, public speech don, hotá hon, ar zonor morotfuainde fúno fán gorí hotá hon, yián óilde Islame ki goijjé, totally prohibited yián, buijjó né? Hoitó sailé añára hás hás gorí English mane hoitó sailé, the girls should quit using on social media because it's totally prohibited from Islam to speak in front of the people, especially to those who are the Rohingya girls and women using social media. Don't be greedy to earn money on social media to expand your dignity. Hás gorí, hás gorí, keep in your mind hotá yián. Accá, añára hánti hánti cúru de hotá yián sai, hás gorí añára just speaking uggwá sai, hás gorí duwan diyan ossín sai maijja. Ar uggwá never give up sai, never give up hoilé añára ki gorí fari, never give up hoilé? Noilé ar uggwá quit, ar quit hoilé, give up hoilé ki forok, yián sai no, héndilla sentence bana sai. Hás gorí beci essential óibo, ibá sai dóile añára. Noilé never give up bade uggwá baf ain zait fare, agar noun óit fare, agar pronoun óit fare, object pronoun óit fare, ze hono ekkán di fariba hás gorí. Oke, never give up mane honottú cúru no dis. Quit, never give up mane honottú ki no dis, cúru no dis. Noilé quit mane óilde sári don, cúru don hono ekkánoré. Give up mane cúru don, buijjó né? Accá, never give up mane honottú ki no dis, cúru no dis. Adverb of frequency uggwá golai di dibo. Accá, ibáre zodi añára zodi giya banai dóito gile, sentence loi hoito gile, añára héndilla hoiyó, tor last céc niyas foijjonto tui honottú cúru no dis hoilé, never give up studying until your last breath. Honottú cúru no dis tui study goráre, tor céc niyas foijjonto honottú ki no dis, cúru no dis hoilé, never give up studying until your last breath. Hénge mane, ar ekkán hoilé tor fora forire honottú cúru no dis hoilé, hénge rohim. Never give up your learning. Never give up your learning. Tor fora forire honottú ki no dis, cúru no dis hénge bari no. Accá, ar ekkán ar hoilé, honottú tui cúru no dis, héndilla gorib gonda maincóre hána habare honottú cúru no dis hoilé, never give up feeding to the poor people. Honottú cúru no dis héndilla gorib gonda maincóre hána habare no. Accá, ar ekkán hoitó sailé, nombor 4 nombor mazé, añára ar ekkán hoitó sailé, honottú cúru no dis héndilla social media mazé video tulare, inshallah tui honodin kamiyab ói fare tor mumos zindigir mazé. Never give up uploading the video on social media. Inshallah, one day you will be successful in the future. Tui honodin ki faribi, kamiyab ói faribi. Tui honottú kintu cúru no dis. Añára aró héndilla hoitó sailé, honottú cúru no dis tor hard working ore, tor hard working ore. Osó tui kamiyabi hásil goittó óile, ki hoiyum? Never give up hard work if you want to achieve it. Osó tui yián achieve goittó óile, honottú cúru no dis. Ar ekkán hoitó sailé, añára héndilla hoitó sailé, tor bála adot ín honottú cúru no dis. Bála adot ín cúru no dis hoilé, never give up this good habit. Bála adot ín honottú cúru no dis hénge fariba no. Acá gorí faizo. Ar ekkán añára ar uggwá hás gorí, yián tui pattern sai fáñti fáñti, quit, QUIT, quit hoó de añára hono ekkán hamar sári don, cúru don. Ar uggwá give up, give up mane hoó de sári don, cúru don. Oke. Noilé añára héndilla hoitó sailé, tor bura adot ín cúru de féla. Give up this bad habit. Give up this bad habit. E bura adot ín ki gorí féla? Cúru de féla. Hénge de no? Accá. Tor bura adot ín ki gorí féla? Cúru de féla. Give up this bad habit. This ibá plural third person, e hala bura adot ín ki gorí féla? Cúru de féla, hénge de no? Accá, sai nombor 2 sai. 2 nombor mazé hoó de, tui cigarette hánare sári de féla. Quit taking cigarette. Quit taking cigarette. Cigarette hána sári de féla. Quit taking cigarette. Hénge no? Accá, tottí fan hánare sári don sa, osó tottí gar health re bála rakíton hoó de. You should quit chewing betel if you want to be healthy. Tottí hoó de fan hánare sári don sa, osó tottí ki óiton hoilé, gar health re bála rakíton hoó de, sári don sa, hénge no? Ar ekkán zodi añára héndilla hoitó sailé, tottí zuwa kélare sári de, sári don, sári de féla. Give up playing gambling. Give up playing gambling. Tottí zuwa kélare ki gorí féla? Sári de féla, hénge no? Acá gorí buzí faizo, hás gorí video re saiyum, ar share gorí dim no. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Thanks for watching. See you next video.